Tame je isi munir atumke isi apor lak hui pen kisang ining kecipe pli ining kecipe arong aphanta kenang sot pupen. Nang litum bang solam nang karju alam solang do karbi arada phan mate Karbi Anglong Territorial Social Security Association lo litum pini ladak wolongkom aji polo labangso kijui kelang adim aprang penta arji abolon mesen pura dak wolongkom aji mate lang pel katsa akomiti pen kecipatir pipon aprang si ladak akomiti tom phan si akiru pilo alang litum ladak methang hawar methang konstituensi long ta bang akhei long ri methang long ri long pat along kepaklar lapen anong kepajume ji aphan ladak det keja tumaphan punon lapen rong rup keja atumaphan punon lapen loke charli amumar atumaphan punon lapen pisar pusar atumaphan punon anpartame ladak kethe keding do dak langpher constituency em lekthe sanghwa ke hai punon ong edat sitame ba cipatir pi ponthip si dak katsa langpher arwa tumpen labangso matha ponlo lasi pini nilitum central pulo ba assembly committee pen nilitum chitong pet lapukali tame nilitum labangso lang litum ke claim ke dam dode sangse labangso rad aphan tame je isi munida tumke isi apor lak hui pen kisang ining kecipe pli ining kecipe arong aphanta kenang sot pupen alang litum dode sangse si claim dam lo lasi pini nilitum tame labangso adima klonglong anang humri si alang litum phan kachuru lapen aning ke pathe lapen nilitum sitame ladak katsa nilitum Karbi Anglong along kedoan sitame nilitum kacirap kacito itum phan nilitum cisik cedang lun lo lasi pining angbong nilitum ke un edat sitame muning surihini ra ko rapho ben mangke kacito dun pak pen prabjin pen ladak ke pang ke parlak ke pamisen pen ladak te bok tere khelam chipupe pen bihe kamumar riso ejang sarpi sarpu sitame labangso somyong te men chomna sarpu ladak kijui kelang picnic spot lo kijui kelang adim lang atum ladak non ke claim ke chipidug bo madim nilitum doan hamphang asong pulo nilitum katsa hamphang asong pen chitudun pak pensi labangso asai pichun dun po lake alang litum ke claim ke dam ke lak ke leng la pen alang tum long karjap thip nai tame nilitum phita chirui relo ladak pene ke duk kisung kachingki ke chethanang ji long tame nilitum hamphang asong pen bang ke arjap pidun thip po kachingki ke chethanang ya dim an setame la pen ladak ke pang the rasai an setame muning pen bang ke nilitum assembly pen mata minitum thur yoksi ladak JCB kado kawe sitami tum rabdun po ke pangthir nang jasai do o ladak habir haram pan et pen mendu so hemtap so
lakado ka ve ki jui meme ekang ni meme kelang meme asonamung nilitum dak pe pleng pidun po lapen choro par piglo je ladak langpher pen council long kachi toidun em local em abang alang letum aphan si jakong pidun lo ladak nang letum claim damnon puning petedun lo lapen alang letum council pen lapen alang li department along pen sitame kirabdun nangji lapen ladak methang adim alang letum song aphan pek vet vepen alang li methang thurplut alang li methang aja kong lapen alang li methang aning ke mepen ladak methang adim alang li methang constituency policy alang li mane organisation si claim chot le ni langdun de pupepin lo alang li ning ke mepen ladak methang hawar ke chipe klar je phan alang li ning ke me sena bang phu bang sinili tum tame hok pon lo lapen theklong lo em mudhuram lekhe alang li sitame alang li ninga klong pensi alang li tom phan bidi sure pipon lasi alang li phan tame an so se ladak ke claim nang ji do olang lasi katsa hampang song laki aki me long sin hok sitame arjap po lapen kachi song nangji sitame rat aphan ko pisi kachi song pinangji mala se arjap thipo lasi nilitum roile tholo lada ke claim bang phi abang phu do ana phan sitame nilitum katsa assembly pen alang litum phan akiro pilo lapuson thak le methang constituency tin committee katsa atum sitame methang hawara long methang constituency tin long sitame kopima rat akisung kopima rat akinangji kopima rat atum kachuningri la soteng pensi ke claim ke dam ponje aphan rat akisung long karjap thipje aphan methang hawar hampat along ke piklar je along ke claim ke chipidu karjap thipje aphan si nilitum lapuson kachingwai pantadolo lasi nilitum katsa hamphang asong panabangke nilitum rat akisung along rat akemelong se arjap thipji po akemang pen pini ladak isi nilitum ningarong memelo lapen nilitum katsa hamphang asong do ana phan ke pini nilitum phan anong menang ke wan pila ke nilitum churo reun langpher constituency committee atuk dak langpher katsa committee pen lapuson nilitum aphan tame nong me ke wan lo lapen alang letum me thangarong rup ong setame isi me sen pang thir thek pen pote dak ke do arat tum ang setame kijui kelang ningarong ka chipi ye phanang letum labang so adim thik lo alang letum pen pachinya teng leputang te langpher constituency late bok tere ke kijui kelang adim ave bang adim mang kelang sundo kijui adim do haladak kopulolason time kills mane apor ke pedam pen mane kela keleng atum kisanga adim do bonta lang phera long ke lapuson adim avilang pupen kamatha lahai sitame isi akenang sot lahai tame isi kachirung lahai sitame ning isipet ba kachingri ang thek alang letum ke wanje phan kabor i posel no manta churo lo lasi nilitum pini dakatsa assembly committee pen alang letum phan nang ke chitong pen adim nang ke lang sitame tum ningarong piglo la pen ning ing samdop ason lo ladak lang sitame meo kijui ke lang adim ke ahok lo jong siladak alir alon pidun thek lo leputang te kijui adim abangke karbiang long doan atum sitame ke wang pen nang jui melo wang melo athe kijui adim tamesen piknik ke chuji adim family spend jadim sitame pik lang sitame livoy lidung alang dak aketer ke erave tame non la dak abang ke kang rama bang dolang tame alang le tumpen pang thir pon bom lo la si la bang so adim achatay long ke ciri pharu ke thom bag do la si nili tum katsa hamphang asong tame nili tum la sona funding ka ave methang pan si ke piduk pinak la pen members ang bong alang tum kachirung methang ang bong pen methang atangka methang pen si kachi pedam pen si non lang letum sai deng bom lo alang letum kapang thira sai kipi ke pan ladak adim karko karphek pen habit piglang pinang an kapang thir tamelang letum methang members ang bong pen tangka mahakachirung pen si ladak non lang letum bangke arjap pon bom lo la sining thelo je council atum sitame wang lo polo council atum sitame alang letum pan kachirap dun je pan selang tung arjap thiblo karbiang lo autonomous council pantai sita nilitum isi akiro pilo ba churo lo anso se ladak ke pang thir pen council itung karbiang long sitame isi anong nam ke me ke wan je pan
council atum sitame ladak pen puthot sikai sihini tame kau council long revenue ke pele thegya phan ladak katsa committee langphera committee tumake claim dam long sitame council tum ansu se ekedoan aja kong la pen kirap aja kong pipon po pusini li tumahin pen sitame pothot council tum haseneme chuning repeat kang lo la salang tum ke claim ke dam long ko pene ki duk isung le do sitame nili tum sitame ajo phelo sitame kai ke por sitame ni tum arjab dun thipo nalang le tum pha ning pa bilong le lo la pen nili tum mang isi do ajat akam le claim sitame nili tum i phi ka chiru ya bangke nili tum ning hang he la po si la dak bang ki chun chideji polam ta kalilo aka prega tum le pisung bang aka pene sitame la dak bang ke nili tum pen karjap thipji la chiri pharo ke thom mangkang ke paklar bong jia phan ke ni tum katsa hamphanga song pen sitame chitu pak pensi nili tum la dak bang ke pichun pidun popusi pini nili tum katsa assembly pen alang le tum phan sitame ise alam chak lo ba ka chidon alang le tum haning ke pe the alam kaning je kang abang ke ba kaning je kang tung alam theke lapo hello